Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Ареспубликатә амаҭәартә олимпиада иалахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи аԥсуа бызшәазы иреиӷьу аҵаҩцәа. Ихыркәшоуп «Аҟазара аҳәаақәа» захьӡыз асахьаҭыхратә еицлабра. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба Москватәи ҳџьынџьуаа рхеилак ахантәаҩы Беслан Агрба имшира идиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Беслан Родион-иԥа, Аԥсны жәлар рыхьӡала, хаҭала сара сыхьӡала ишәыдысныҳәалоит ари амш. Шәара ҳџьынџьуаа рхеидкыла ахантәаҩы иаҳасабала инашәыгӡо аусура еилыхха иаанарԥшуеит ҳаԥсадгьыл аинтересқәа шәшырзыҟоу. Шәара ишәыбзоураны рыҽдырӷәӷәоит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара акультуратәи, агуманитартәи еимадарақәа. Иара убас ахархәара роуеит акрызҵазкуа аԥшьгамҭақәа ҩ-ганктәи аусеицура аҿиара алзыршо ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. 3293 арзаҳал еизахьеит аконкурс «Аԥсны акоманда» ахьӡала. Арзаҳалқәа рыдкылареи актәи адистанциатә тест-мҩаԥгареи хыркәшан хәажәкыра 21 азы. Аудиториа аиҳарак ҳәа иԥхьаӡоуп 18 инаркны 25 шықәса рҟынӡа зхыҵуа. Урҭ 47% дыртәоит. 26 инаркны 35 шықәса рҟынӡа зхыҵуа 28% дыртәоит. 36 инаркны 45 шықәса рҟынӡа зхыҵуа 18%, иара убас 46 шықәса иреиҳау 7%-к. Актәи аетап иахысит 591-ҩык алахәылацәа. Аҩбатәи аетап хәажәкыра мза 30-нӡа зыҿҳәара иацҵоу рҿаԥхьа ишьҭоуп анапхгараҭаратә потенциал ирымоу аарԥшразы атест амҩаԥгара. Аҵыхәтәаны иалԥшаахоит 80-ҩык афиналистцәа. Урҭ рахьтә лабҿабатәи аԥышәара амҩаԥгараан аекспертцәа иалыркаараны иҟоуп 20-ҩык зегь реиҳа иӷәӷәоу ҳәа ишьоу. Цхинвали Аҟәеи автобусқәа рыбжьалар рылшоит иааиуа аԥхынразы. Абри азы аинформациатә маҵзура «Спутник» Уаԥстәыла ашҟа адырра ҟаиҵеит автомобильтә транспорт анапхгаҩы Сергеи Валиев. Иара убас иазгәарҭоит Москвеи Ҟрыми рышҟа автобустә еимадарақәа рыбжьаҵара. Автомобильтә транспорт аусбарҭа аиҳабы излазгәеиҭаз ала, иахәҭоу акласс змоу автобусқәа рымаӡам, аха аиҳабыра ари азҵаара аӡбара иаҿуп. Автобусқәа шаҟа лассы-лассы иныҟәо апассаџьырцәа ирхьыԥшуп. Абилеҭқәа рыҭира мҩаԥыслоит заатәи аҿыҵаԥҟала ала. Урыстәылатәи аҳақьымцәа адиспансеризациа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ашколқәа рҟынӡатәи ахәыҷқәа ргәабзиара аҭагылазаашьа агәаҭара иалагеит. Агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәба Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳчақәа «Алашареи» «Аччабжьи» дырҭааит. Ахәыҷбаҳчақәа рнапхгаҩцәа аминистри Урыстәылатәи аҳақьымцәеи иҭабуп ҳәа рарҳәеит имҩаԥырго аусуразы. Аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит амедицинатә гәаҭара аиҿкаара иамоу аҩаӡара. Аха убри аамҭазы инаҵшьны иазгәеиҭеит игәы шеихьнашьуа аҭаацәарақәак рхәыҷқәа ргәаҭара мап ахьацәыркуа. Ихыркәшоуп асахьаҭыхратә еицлабра «Аҟазара аҳәаақәа» захьӡыз. Аиааира аанылкылеит Нина Герзмааԥҳа. Уи лусумҭақәа Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу ахыбрақәа руак аҿы аҭӡамцтә ҭыхымҭаны иҟалоит ҳәа аанацҳауеит Аԥсны аҵара аминистрра. Аӡбаҩцәа аицлабра иалахәыз 17-ҩык рҭыхымҭақәа азгәарҭеит. Урҭ ескизк иахәҭакны лаҵара 1 инаркны Аҟәеи Шәачеи рыбжьара аныҟәара иалаго афымца адәыӷба «Ласточка» аладырԥшӡоит. Аицлабра мҩаԥысуан хәажәкыра 11 инаркны 17 рҟынӡа, уи рхы аладырхәт Аԥсны ашколқәеи аколлеџьқәеи рҟынтәи 242-ҩык аҵаҩцәа. Анцәа идгьыл аԥсуа ҳамҭас изиҭаз, иарбан шықәсоу ианаартыз раԥхьаӡатәи аиҵбыратә школ Уақәым? Абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи рҭак аҟаҵараҿы рхы аԥыршәеит ашкол хәыҷқәа аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы имҩаԥысуаз амаҭәартә олимпиадаҿы. Адҵақәа рынагӡара аӡәы изы имариахоит, даҽаӡәы изы ихыԥҽыгахар алшоит, аха аолимпиадахь уанаа, уи аҩыза уақәымшәозароуп. Ухы уақәгәыӷуазар, аиааира хымԥада иугоит. Ас еиԥш ихәыцуа ахәыҷқәа ирыҿцәажәеит ҳкорреспондентцәа. Дԥагьоуп, иазышәыԥшаа асиноним. Ишәцәыцәгьоума? Аԥсуа бызшәа шәзеилымкаауазар, абызшәа иазку олимпиадаҿы шәлыҵшәадахоит. Уи иалахәыз хатәы бызшәа цҳафыруа ашкол хәыҷқәа роуп. Зан лбызшәа пату ақәызҵо аҵаҩцәа ркаламқәа шьҭырхуеит, рыхшыҩ аус адыруеит. Иалагоит ирыдгалоу атестқәа рхарҭәаара. Аԥхьа сырҵаҩы салалгалеит, исалҳәеит, олимпиада балахәуп, баиааирц сҭахуп ҳәагьы салҳәеит. Иаразнак сақәшаҳаҭымхаӡеит, аха нас хәыҷык сгәы шьҭылхын, сақәшаҳаҭырц иаалҵеит. Ари раԥхьатәи олимпиадоума бара бзыҳәа? Ааи, ааи. Салахәын усҟан аолимпиадақәа, аха ус сахымсӡацызт. Ахԥатәи атур аҟынӡа сахымсӡацызт. Аҽазыҟаҵарақәа ус сара аҩны сҽазыҟасҵон. Иарбан хәшьароу быззыԥшу? Иреиӷьу. Аԥсуа бызшәа иазку ареспубликатә маҭәартә олимпиада викторинак аҳасабала ишьақәгылоуп, зны ирыцшьҭтәуп асынгылақәа, анаҩс ирҭбаатәуп аҳәоуқәа, аҽазных ажәақәа ирзыԥшаатәуп асинонимқәа, ҩаԥхьа ииашоу авариант алхтәуп. Олимпиада азҵаарақәа шьақәыргылоуп абызшәеи алитературеи. Алитературагьы ахәҭақәа рыла еихаҳшеит, афольклор, атеориа, иара асахьаркыратә литература аҭоурых, нас ашколтә программа иалоу, ирҵахьоу, изхысхьоу. Аҵыхәтәаҿы иацуп иара, х-темак рзарбоуп, иалырхуеит иаҳа иргәаԥхо, иззааҭгылар ирҭаху темак алхны ахыҭҳәааҩра. Атемақәагьы иаагаз, нас, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәатәи ашықәс зызку Владислав Григори-иԥа Арӡынба изыҳәан атема ҳгеит. Иара убас 40-ҩ, 45-тәи ашықәсқәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду, убригьы ҳгеит атема иазкыз. Нас егьыс зхы иақәиҭу аԥсадгьыли абызшәеи ирызку атема. Аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызку ареспубликатә амаҭәартә олимпиада иалахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи аԥсуа бызшәазы иреиӷьу аҵаҩцәа. Иалахәуп 10-тәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа, хыԥхьаӡарала 70-ҩык реиҳауп зхы ԥызшәо аҵаҩцәа. Еихшоуп аԥсуа сектори аурыси ҳәа. Уи сара исалҳәеит сара сырҵаҩы Марина Харитоновна, убрантәи издыруан. Уара нас иаразнак уақәшаҳаҭхама? Ааи, иаразнак сақәшаҳаҭхеит. Арахь ушаауа уҭаацәа ианрауҳәа иахырҳәааи? Еигәырӷьеит ианраҳа. Шәара аҩнаҭаҿы ԥсышәала акәу, мамзаргьы еиҳарак урысшәала акәу шәышцәажәо? Сара сан аԥсышәала дсацәажәоит. Ашәҟәы иану зегьы ҳҵон. Убас сҽазыҟасҵон ари аолимпиада. Уаԥхьахьоума ари? Ааи. Иудыруа ҳәа акранума? Еиҳарак издыруан. Иарбан хәшьара уззыԥшу? Ԥшьба, хәба. Сырҵаҩы исалҳәеит, бхы албырхәроуп ҳәа салҳәеит. Хымԥада аҽазыҟаҵара ҳаҿын. Арахь сааит. Ишԥаҽазыҟашәҵоз? Ҳазхысыз зегьы ҳаиҭааԥхьон, иаҳгәалаҳаршәон, ҵыԥхтәи адҵақәа ҳрыхәаԥшуан. Имариоуп, ицәгьаӡам, сахысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Х-сааҭк инарзынаԥшуа аҵаҩцәа рдыррақәа ақьаад ахь аиагаразы аамҭа рымоуп. Анаҩс акомиссиа алахәылацәа рыбӷьыцқәа еизакны ахәшьара рырҭоит, иаҳа ирацәаны абалқәа зауа алкаахоит аԥхьахә ҭыԥқәа рыла. Ара зҽалазырхәуа аҵаҩцәа зегьы актәи, аҩбатәи араионтә турқәа рҟны аиааира згаз шәоуп. Уи иаанарԥшуагьы шәара ахатәы бызшәа амаҭәар шәшазыҟоу, шәбызшәа шәшазыҟоу, иара амаҭәар ҭыԥхықәрала шәшазнеиуа, шәбызшәа аӡыргара шәшашьҭоу. Агәра гангьы ҳаҟоуп, шәа шәеиԥш иҟоу аҿарацәа ҳбызшәа шәшеиқәшәырхо, иара аԥеиԥш лашагьы шаиуа шәара ишәыбзоураны. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы имҩаԥысуаз амаҭәартә олимпиада ахԥатәи атур мҩаԥнагон Аԥсны аҵара аминистрра. Дара ируалуп ашкол ахәыҷқәа рҵара апроцесс азхьаԥшра. Уи азоуп лассы-лассы ихәарҭоу аусмҩаԥгатәқәа зеиҿыркаауагьы. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, хәажәкыра 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, уахынла 4-10, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.